Nyob zoo tag nrho rau niam txiv zej tsoom sawv daws, hnub no kuv yuav los tham zaj dab neeg ntawm no hais tias noj tshuaj tuag. Thaum ub peb nyob teb chaws toj siab ces nyob ntawm peb zos muaj ib tug ntxhais lub npe hu ua no Paj Yeeb Ntsha na. Ces thaum ntawd mas Paj Yeeb Ntsha lawv loj loj lawm zoo zoo nkauj, tus ntxhais Paj Yeeb Ntsha mas zoo zoo nkauj, thaum ntawd yus me nyuam yaus ces no yus mas xav xav pom Paj Yeeb Ntsha lawv mas yus tab es mus caum saib lub caij uas lawv noj peb caug mas lawv ua tau zam zoo zoo nkauj ces no yus tseem me nyuam ntxhais xwb ces yus tsis paub mus vov pob ces yus tab mus caum saib Paj Yeeb Ntsha lawv xwb. Mas tus ntxhais ntawm no zoo zoo nkauj na, tus ntxhais ntawm no yeej yog ib tug hluas nkauj es tiav kiag hluas nkauj zoo zoo nkauj thiab loj loj siab tus ntxhais no. Ces nim no niag Paj Yeeb Ntsha ntawm no lawv peb nyob npab nauj ces nws niam thiab nws txiv lawv tsis cia mus kawm ntaub kawm ntawv, tsis pub mus tom tej nroog li, yog niam thiab txiv ib tug ntxhais uas yog twm ntxhais xwb yom. Ces no xav xav mus tom tej nroog mas lub caij ntsuag xyoob qeeg tuaj ces mus nim no rho ntsuag xyoob, mus rho tau es nim no ntsuag xyoob ces no es ntsuag xyoob tuaj muag mas yog tus niam tsis tuaj mas tus niam yeej tsis pub tuaj li. Ces thaum ntawd yus me nyuam yaus mas yus yeej pom hais tias niag ntxhais Paj Yeeb Ntsha lawv yeej zoo nkauj kawg ces peb nyob tau ob peb lub xyoo ntawm no ua ke ces muaj ib xyoo ces no kuv tseem me nyuam ntxhais ntawd ces niag Paj Yeeb Ntsha thiab nws tus phooj ywg nkawd hais tias no kom kuv nrog nkawd mus rho ntsuag xyoob pem peb qaum zos, teb chaws ntawd mas toj toj siab ces pem peb qaum zos mas nim no ib yim Hmoob nyob ntawm zos ntawd mus ua ib lub vaj teb nplej rau pem ces yog lawv cov qub teb ces lawv lub vaj ntawd mas lawv tsis qhib rau nyuj twm mus ces no lawv tso tso qaib rau pem ces lawv twb tsis ua teb tau ob xyoos lawm. Ces thaum ntawd peb mus ces mus ntawm peb qaum zos ntawd ib lub tiaj dav dav ntawd ces peb mam mus rau lawv lub vaj teb ntawd ces peb mus txog tim qab teb no ces nce lawv lub laj kab ntawd ces mus hauv lawv lub vaj teb. Txoj kev mas phua plhawv hauv lub vaj teb ntawd ces mus rau pem luag teb ces nce laj kab rau sab pem ces peb mam mus ib nyuag qho kev hav ntoo hav tsawb liab rau pem toj zog li 10 nas this tej ntawd ces no muaj ib lub tiaj hav xyoob qeeg zoo nkauj nyob pem ces no peb mam li mus nim no rho ntsuag xyoob pem ces cas thaum peb mus es no twb tsis tau tsaus ntuj na, thaum ntawd peb nyuam qhuav noj tshais tag ces kuv niam mus ev taws los ces ob niag hluas nkauj ntawd tuaj ces tuaj mus lov ntsuag ces txawm hu kuv hais tias no koj nyob tsev xwb es koj puas nrog wb mus rho ntsuag xyoob? Ob hnub no es pem no lawv lub vaj teb sab pem, pem no lub tiaj pem na, muaj muaj hav iav nyob ze ntawd ces ntsuag xyoob twb tuaj tuaj lawm os. Ces thaum ntawd yus tseem me nyuam ntxhais thiab ces muaj muaj siab yuav nrog nkawd mus nim no rho ntsuag xyoob no ces kuv txawm hais rau kuv niam hais tias yog kuv niam tsis rov qab mus ev taws lawm no ces kuv yuav nrog nkawd mus nim no rho ntsuag xyoob no ces kuv niam tseem hais rau kuv hais tias no koj mus rho ntsuag xyoob los koj mus koj vim hais tias kuv twb mus ev taws los lawm ho no kuv niam muaj ib tug me nyuam tseem me, kuv niag niam hluas tseem me, me ab los me ab twb pw tsaug zog lawm ces kuv yuav los xaws kuv daim paj ntaub es koj mus los koj mus koj. Ces nyob rau thaum no kuv tseem nrog niag Paj Yeeb Ntsha nkawd mus rho ntsuag xyoob ces peb mus dhau plaws lawv lub vaj ntawd mus rau pem hav xyoob ces peb nyuam qhuav mus rho ntsuag xyoob ib pliag zog. Ces yus me nyuam yaus thiab ces yus twb tsis tau laib ntsuag xyoob ntau, nyuam qhuav laib ib qho nyuag ntsuag xyoob me me aiv rau hauv qab kawm, yus nyuam qhuav hnov yus lub kawm ib nyuag hnyav zog xwb. Ces xyov yog dab tsi quaj ces thaum ntawd thaum peb mus mas nws kuj tsis tshav ntuj thiab, niag ntuj ntxoov ntxoov tab sis nyob nram qhov do no ces kuj pom pom kev thiab. Peb mus nkag pem cov niag hav xyoob pem ces hauv yau tsis paub ces tsaus tsaus li ntuj yuav los nag ces nkag pem hav xyoob ces niag tsaus tsaus tas zog ces no dab tsi quaj ces quaj ib yam li uas yog nej cov niam cov txiv nej laus tawm ces quaj li qaib dab quaj na yom. Ces quaj li qaib dab quaj, quaj li cov me nyuam mos liab quaj tab sis lub suab laus laus tas zog ntawd. Ces quaj heev heev, niag tab tom yuav luag tav su ntawd ces niag ntxoov ntxoov ntuj ces quaj heev heev ho nplooj xyoob mas cua nplawm mas nrov xuav xwb ces no nkawd cia li tsis hais tias txhob khiav ho, nkawd cia li hais tias nkawd twb pom ib niag dab tsi zaum tod kom peb khiav no ces thaum ntawd ces peb khiav ces yus me nyuam yaus ces tsis paub ces nkawd ob niag loj ntawd tso sa ntws khiav los lawm ces no kuv tsis paub dab tsi ces nkawd hais tias nim no lawv twb muaj ib niag pog laus tuag es muab faus rau ze pem lub niag tiaj pem es quaj tom lub niag ntxa tod tuaj no ces peb khiav kab ntawd nqis hav los nram no mas yeej tsis hnov xyoob chwv yus li mas khiav mas tsis paub hais los mas yus mas ntshai ntshai mas khiav tsis taus li mas peb khiav los nce kiag Hmoob lub vaj teb ntawm qhov laj kab pem luag teb pem, ces yus me nyuam yaus yus tseem rov qab poob kiag rau hauv thiab ces nce laj kab tsis yeej ces nkag kiag hauv los yus lub kawm tseem daig nim no lawv cov niag xov pos lawv xov ntawd thiab. Ces nkawd twb khiav dhau ces kuv daig kuv tawm tsis tau los ces nkawd mam rov qab los muab txoj xov pos tsa kiag es kuv lub kawm plam plaws ces peb khiav los. Peb khiav los txog ntua tim qab teb no, peb los nce kiag lub laj kab tim no ces no nkawd ob leeg nce saum laj kab nuam rov qab mus seb puas muaj dab tsi caum peb los hauv lawv lub vaj teb hauv no. Yus me nyuam yaus ces yus mam tau ntej thaum uas nkawd ob leeg nce mus nuam ntawd ces kuv mam tau ntej thiab peb los deb deb ntawd ces nkawd mam cia kuv ua ntej. Ces nyob rau xyoo no peb khiav li ntawd ces yus mas ntshai ntshai tas zog ces kuv yeej tsis kam nrog nkawd mus rau sab pem ntxiv li lawm. Ces peb los nim no nyob xyoo ntawd ces tsis muaj hmoo na. Tsis muaj hmoo ces nyob rau lub sij hawm thaum ntawd peb los nyob noj cim peb caug ntawd ces niag ntxhais Paj Yeeb Ntsha ntawd mas yeej zoo nkauj tab sis nyob teb chaws npab noj ces tsis muaj hluas nraug tuaj tham ces yuav xaiv tham cov hluas nraug kom zoo nraug thiab yog cov Hmoob tom nroog xwb. Ces nim no niag ntxhais Paj Yeeb Ntsha ntawd tseem ua hluas nkauj nyob tiav tiav hluas nkauj zoo zoo nkauj. Yus me nyuam ntxhais mas nyiam caum cov hluas nkauj loj loj ntawm no. Ces xyoo no peb twb mus ua no pem lawv lub vaj teb pem ces peb twb ntshai, ces peb los ces tab tom yuav noj peb caug, thaum ntawd peb mus tuaj ntsuag xyoob ntawd ces peb los ua cim teb ntawd ces twb nplej twb daj qab hnab zom zaws es twb rov qab qhuav. Txog caij hlais nplej ntawd ces nplooj lwg twb qhuav nrov xuav lawm dua ces no lawv txawm hais tias nyob rau tom peb sab zos tod mas nws ze ze roob phuv npiab ces kom peb mus pw pem hav zoov vim hais tias lub caij ntawd ces cov Hmoob tom do no thiab cov Hmoob pem hav zoov tom phuv npiab lawv nim sib sib tua. Peb nyob ntawd mas nim ze txoj kev uas lawv los los no ces lawv kom peb mus pw pem hav zoov no ces kuv niam thiab kuv txiv lawv tseem coj peb mus pw pem uas no peb niag qaum zos es puab kiag uas lawv niag vaj teb uas peb khiav khiav ntawd mas kuv ntshai ntshai kuv yeej tsis tau luag li. Ces thaum ntawd mas peb tsis muaj me nyuam mos, kuv niam tus me nyuam mas twb loj tsawv lawm os. Ces nim no peb mus pw ces peb nyuam qhuav mus txog kiag pem hav zoov ces niag tsaus ntuj lawm. Tsaus ntuj lawm ces peb nyuam qhuav mus txog ces nyias nqa nyias daim pam nyias nqa nyias lub kawm xwb ces nyias ev nyias lub kawm ces muab daim pam cia hauv ces ev xwb ces mus txog pem ces kuv ob tug nus yau txawm hais tias no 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 ces nyias zaum nyias khooj nyias ces kuv txiv lawv txawm mus muab tej niag nroj ntawd los lov ces muab lev pua rau ces no kom peb zaum ntawd pw ntawd ces nyias kauv nyias daim pam ces nyias khooj nyias ntawd xwb no ces peb nyuam qhuav mus zaum li ntawd ib me pliag zoj es sawv daws zaum ntsiag zog xwb ces txawm sim hnov quaj ib yam li thaum uas peb mus no rho ntsuag xyoob es quaj es kuv ntshai ntawd, txawm sim rov qab quaj heev heev dua ces kuv niam thiab kuv txiv lawv thiaj li muab cov niag sa liab coj los hlawv hlawv tag ces no kuv ib tug yawm txiv nrog peb mus pw ntawm lub hav zoov ntawd mas nws txawj txawj ua khawv koob ua ub ua no ces niag yawm txiv ntawd thiaj li los nqa kuv txiv rab riam mus ces ua ua khawv koob tag ces ntsiag ces no kuv txiv thiab lawv hais tias yog dab me nyuam mos liab quaj xwb no ces no peb thiaj li ua ib siab pw ntawm qhov ntawd mas peb mas yus me nyuam yaus mas ntshai ntshai mas pw ib hmos yeej tsis tuaj ib tug dab ntub li. Ces nyob rau lub sij hawm ntawm no niag yawm txiv ntawd mas nws ze ze rau niag Paj Yeeb Ntsha lawm thiab, yog Paj Yeeb Ntsha ib tug txiv ntxawm thiab. Ces kuv niam thiab kuv txiv lawv kuj ua phooj ywg nrog rau niag uas yawm txiv ntawd ces peb kuj nyob koom zej koom zos ces kuj nyob. Ces yeej tsis nco qab xav txog dab tsi, yeej tsis nco qab ntshai dab tsi li cas. Peb los nyob rau lub sij hawm thaum ntawd muab peb caug noj tag nrho ces no kuv ib tug txiv ntxawm niaj hnub mus hlais nqeeb ces peb txawm nrog kuv tus txiv ntxawm ntawd mus ev nqeeb thiab yus me nyuam yaus ces vam vam mus lov ntsuag qaub na, cov niag ntsuag qaub ya nyob tom hav dej, cov niag liab zoo zoo nkauj, nyiam mus txiav ntsuag qaub thiab mus de cov niag paj ntsuag qaub ntawd. Peb pheej caum caum kuv tus txiv ntxawm ntawd mus ces nim no muaj ib hnub ces lawv txawm hais tias lawv yuav xaiv nom, nim no kom peb cov me nyuam yaus txhob mus lawm. Ces niag Paj Yeeb Ntsha lawv yog hluas nkauj muaj 18 xyoo lawm ces lawv yuav mus nrog xaiv nom. No noj tshais tag ces peb tseem nrog niag Paj Yeeb Ntsha ntawd mus ntxhua khaub ncaws tim hav dej. Cov hluas nkauj ntawd lawv hluas nkauj loj, lawv tsis muaj phooj ywg tsis muaj khub ces lawv pheej nyiam nyiam coj peb cov me nyuam yaus nrog lawv mus. Ces peb nrog niag Paj Yeeb Ntsha ntawd mus tim hav dej los txog, ces kuv niam lawv thiab niag Paj Yeeb Ntsha lawv mus xaiv nom ces no peb me nyuam yaus ces peb nyob, peb nyob ces lawv mus xaiv nom los txog ces no thaum ntawd mas yus yeej loj thiab os. Ces no peb noj mov tag ces kuv niam txawm hais tias kom kuv nrog kuv niam mus, Hmoob pab noj mas pheej mus hais cov niag ntawv cev na, pheej mus hais ntawv cev mus laws cov niag tawv cev tawv ntoo ntawd los txog ces muab hau tau ces coj mus hais ntawv ua cov niag ntawv no ua neeb. Kom kuv nrog kuv niam mus hais ntawv mus ntaus cov niag quav ntawv ntawd rau kuv niam no ces kuv nrog kuv niam mus nram hav dej ces kuv niam wb txawm mus ntaus ntaus cov niag quav ntawv ntawd ces kuv nrog kuv niam mus ces kuv ntaus tas zaj tas zog ntawm lub pob zeb ces kuv niam yeej txua ib co niag qws uas zoo zoo ntaus, yeej yam cov niag qws tuav kua txob tab sis niag pluav pluav loj loj. Kuv niam lawv yeej txua ib co niag zoo ntawd rau peb niaj hnub mus ntaus ces yus yeej nrog nrog yus niam lawv mus ntaus ces no kuv tseem nrog kuv niam nyob nram hav dej ces kuv rau rau siab ntaus cov niag quav ntawv ntawd rau kuv niam ces kuv niam wb hais ntawv nram hav dej. Ces tshav ntuj kub kub tas zog ces wb no hais ntawv ib pliag na cas niag Paj Yeeb Ntsha ntawd khiav khiav sab tid los sab ntawm hav dej ntawd sab tid mas ib qho niag ntxhab tsawv tsawv thiab muaj cov niag hmab liab cov niag hmab ntsha es no cov laus pheej mus txiav txiav los pav laj kab ntau ntau tas zog tab sis nws tsis loj loj ntev na, yog cov niag nyuj twm muab tsuj tsuj es nws qig qig taub nyob hauv av txij xwb pwg ntawd. Ces niag Paj Yeeb Ntsha khiav tim cov niag hav hmab tid khiav vij poog vij poog los tshwm plaws ntawd ces kuv niam wb hais ntawv ntawd ces no nws txawm los hais rau kuv niam hais tias, Niam laus, no kuv twb noj tshuaj lawm es kuv yuav tuag, yog koj nyob ces koj hais rau kuv txiv hais tias kuv noj tshuaj lawm no. Ces kuv niam txawm hais rau kuv tias, Muab koj cov ntawv ntim rau hauv lub kawm es wb mus tsev, kuv tsis hais lawm no, muab ob daim no tsa rau pem ces no ib pliag dej si tag kuv mam tuaj kwv, ho daim pem twb tsa ib pliag no dej twb si tag ces kuv kwv daim pem, koj ev lub kawm es cov niag quav ntawv no peb mus tsev os no ces niag ntxhais Paj Yeeb Ntsha los tib tug niag ua koj ua kuv ua kuv niam wb ntej ces kuv tseem muab kuv cov niag quav ntawv thiab niag qws ntaus ntawv sau tsuag tsuag cia hauv lub niag kawm ces kuv tseem ev ces kuv niam peb los ces nws ua kuv niam wb ntej los txog tsev. Ces nws ua kuv niam wb ntej los txog tsev ces nim no kuv tseem nqa kuv lub niag kawm quav ntawv ntub ntub coj los cia rau nraum pawg niag taws ces kuv tseem hais tias ntub kuv lawm es kuv los hle khaub ncaws tso. Kuv niam tseem muab kuv niam daim niag ntawv coj los ziab rau nram tsev qaib ces Nim no niag ntxhais ntawd lawv lub tsev mas nyob puab kiag peb lub kem kiag tib qho laj kab me qhov phab ntsa me ntawd, lawv qhov rooj mas tig tuaj tom peb, ho peb qhov rooj ho tig tuaj rau sab tom no ces peb taug tsev puab lawv qhov rooj. Ces nim no cas nws mus tom tsev Hmoob tej niag tsev me me es thiab niag tsev xov ntoo mas koj yeej hnov nws huaj cheej tuag, tuam pij pooj pij pooj ho quaj vaj ua cuag ib yam li thaum nej muab aub ntaus aub quaj nrov nrov ntawd. Ces tsuas hnov nws quaj hu nws txiv nkaus xwb vim tias yim Hmoob ntawd mas nws tsuas muaj ib tug ntxhais ntawd xwb, ces muaj ob peb tug tub tiam sis muaj ib tug ntxhais. Ces nws lub suab hu nws txiv thiab nws quaj nws tuam xyab hlo ntxeev kiag rau ntawm no lawv lub qaum qhov cub es qhov niag nruab nrab es mus pem lub txee dej thiab mus tom lub qhov txos thiab lub qhov cub es qhov niag hallway. Ces nim no kuv tseem mus muab kuv no daim tiab hle, ces kuv mus hnav kiag tau tiab hauv txaj ces kuv tawm plaws tuaj ces nws quaj quaj li ntawd ces kuv mus saib. Ces kuv mus saib ces nws lub caj dab twb lem cees ho nim no nws twb tsis qw lawm, nws twb tsis qw twb poob nthav xaub hluav rau hauv av ces niag loj loj tas zog ces nws niam thiab nws txiv nkawd ob leeg muab nws nqa tes nqa taw los npleem plaws yeej nqa tsis laib li ces nws niam ces tsa suab hlo quaj, niag txiv tsa suab hlo quaj ces ua tsis tau li cas ces no quaj nkhaus vaj nkhaus vos hais rau kuv niam hais tias lawv nej pab os no ces hais kiag kuv niam lub npe ces no kuv niam thiaj li khiav khiav los hais tias es nws twb nyuam qhuav nrog wb los hnav dej los nws twb tham tham ua cas lawm na. Tsis paub li os, nws ces hais tau tib lo hais tias zaum no ces nws twb noj tshuaj lawm nws yuav tuag no xwb, nws twb nrog neb los puag nram hav dej los txog pem no, no nws puas hais tau dab tsi rau koj na no ces kuv niam thiaj hais rau no tus niam tais ntawd hais tias thaum wb nyob nram hav dej nws khiav los mas tos peb khiav los tsev los twb yog nws khiav pem roob tim cov niag hav hmab tid los ces nws yeej hais tias nws noj tshuaj lawm nws yuav tuag, kom kuv hais rau nws txiv no hais tias nws noj tshuaj lawm nws yuav tuag nws yuav tsis ua neeg nrog peb nyob no na. Ces teeb meem yeej tsis paub li xyov nws yog nws li cas na no ces no nws hais li ntawd ces nim no nws los ntxuav tes ntxuav muag nram hav dej nrad tib tug niag hluas nkauj laus hluas nkauj rog li ntawd mas ntsej muag liab ploog, tib niag tawm tawm fws ntsej muag liab ploog ces tshav tshav kub thiab ces kuv tseem hais kom kuv tus ntxhais wb cia li sau khoom los tsev no ces kuv thiaj li hais nws tias kom cia li los tsev txhob mus ub mus no no ces peb txawm los xwb na ces niag ntxhais ntawd ces tuag li ntawd lauj, tuag li ntawd ces ib hmos tag kis xwb mas lwj heev mas kawg hais tias peb nyob tom peb lub tsev los yus ua zaub mov tau yus yeej tsis xav noj li mas tsuas pom nws tus nus hlob mas ib sij nqa lub kawm tuaj khawb khawb av mus nchuav hauv tsev lawm no xwb mas cov kua lwj mas nrog rau pem niag qab nees pem mas tij tauj tij tauj tij tauj ces niag nus tab tuaj yawm av mus nchuav rau xwb. Mas Hmoob npab nauj ntawd mas lawv tsis tau kam muab ntim rau hauv lub niag hleb os. Hmo ntawd ces nws tuag thaum nruab hnub ntawd ces ib chim tsaus ntuj ces lawv twb muab nws dai, yog Hmoob hais tias tsa nees ces lawv twb muab dai ces no tag kis tav su yus me nyuam yaus mas yus mus saib thaum ua neej nyob twb ua ke yus mus saib nrog kua lwj ntawd mas tsis tau luag li mas ntshai ntshai tas zog ces no tsw lwj peb lub tsev nyob ze lawm ces yus yeej tsis xav nim no noj mov li lawm. Cov laus hais kom yus ua mov noj mas yus pos qhov ntswg nkaus xwb hais tias noj mov tsis qab, tsis ua. No ces kuv niam cem peb hais tias tsis ua tsis noj yuav ua cas yuav yoo los cas no ces peb tias tsw lwj dhau seb puas kam peb mus nyob tom liaj ces kuv niam thiab kuv txiv ob leeg cem cem tias Hmoob twb tuag yuav nyob pab Hmoob tseem nyob tom liaj li cas ces noj mov tom liaj tag mas ib los pab lawv nim no nyob tom zos no es pos qhov ntswg nyob leej twg yuav cas noj mov qab na. Es peb liaj nyob deb deb thiab peb liaj nyob ntawm niag Paj Yeeb Ntsha lawv liaj pem toj thiab. Kuv niam thiab kuv txiv haj tseem hem hem peb hais tias ntshe tsis mus txog tom liaj no has pom Paj Yeeb Ntsha nyob tom liaj thiab no. Peb mas ntshai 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 tsis kam mus ces lawv muab niag Paj Yeeb Ntsha pam tau ob peb hnub ces lawv coj mus faus. Lawv tseem tsis hais tias txhob coj mus faus tod, lawv tseem muab kwv taug ntawm peb qab tsib taug ntawd mus rau tim qhov niag nws noj tshuaj es nws khiav los tid mus taug peb txoj kev mus tom liaj. Ces kwv mus txog tom peb kev uas yuav sib ncaim mus pem Paj Yeeb Ntsha lub ntxa thiab peb txoj kev mus nram liaj, ces yog Paj Yeeb Ntsha lawv txoj kev mus nram liaj thiab peb mus ib txoj kev. Ces lawv tseem muab nws ua poob ntawd thiab, txheej thaud mas tsis muab ntim rau lub hleb ho, tseem muab pav rau saum niag ntoo ces muab kwv ces niag loj loj hnyav hnyav thiab ces no ob niag kwv ua ntej, ob niag kwv lawv qab. Ces ob niag qhov ntawd muaj ib qho niag hav dej hav iav ces ob niag ua ntej tib sib zog rhais ruam mus ces zoo nkaus li niag tuag txawm siv nti kiag lawm. Ces ob niag lawv qab no tseem tib dhia tuaj ces tib tswm tuaj thiab lauj, ces haj yam nti heev lawm. Ces cov niag ntshai ces cia muab tso plhuav ces niag tuag poob thav rau ntawd ces ua nws niam no cov niag hlua muab pav pav tib niag tsam tsam phwj phwj ntawd, cov niag hlua ntawd mas tu nrho ob txog thiab. Ces niam no lawv rov qab muab sib rub sib rub sib rub, rov qab muab pav dua rau ces rov qab kwv dua. Mas cov niag neeg tuaj mus faus tuag mas coob tas zog ces coj tuaj mus faus rau puag pem peb luag liaj rau puag pem ub ces no thaum twg kuv niam thiab kuv txiv lawv hais kom peb mus niam no nrhiav nyuj nrhiav twm rau sab tid mas yeej tsis muaj neeg kam mus, hais tias yog peb ib tug txiv ntxawm tsis mus ces peb tsis mus, tsis tau luag rau niag Paj Yeeb Ntsha ntawd. Mas ua ntawd tag mas kuv los nyob mas kuv tab xav txog qhov niag xyoo niag ntawd peb mus rho ntsuag xyoob es peb khiav mas ntuj, kuv tab ntshai. Ces kuv ntshai ntshai ces peb nyob nyob twb ntev ntev tom qab no ces Paj Yeeb Ntsha tus nus hlob thiaj tuaj hais rau kuv niam hais tias, Me muam, cas yuav tsis tau luag kiag li os? Ces kuv niam txawm hais rau nws hais tias, Ua cas nyob nyob es koj twb laus li koj, koj lam tsis tau luag na? Ces nws thiaj ntxhi ntxhi rau kuv niam hais tias, Tab txij li thaum es niag muam ntawd tuag tas los es tab los noj mov pem txee vij nploj vij nploj tas hmo xwb es no nag hmo es nyab hais tias, tus nus ntawd mas nws twb yuav nyab ntev ntev lawm tab sis nws tsis tau muaj ib tug me nyuam li. Nag hmo es nyab hais tias kom nqhis nqaij kom kuv muab ib niag qaib tua rau nyab noj no es kuv hais nyab hais tias tsaus ntuj lawm es niam no kuv tsis pom kev tseev qaib lawm rau qhov xab maim ntawd mas tsaus tsaus ntuj ces taws tej nyuag teeb roj av los taws xyoob tej, tsaus tsaus ntuj lawm es kuv tsis pom kev niam no tseev qaib lawm es kom nyab tos tag kis pom kev tso kuv mam li muab niag qaib tua ne. Cas tag kis no es nyab wb sawv los na has muaj ib sab niag qaib uas twb muab tseev tau dawb paug nyob ntawm qhov txos, ntawm ces kaum qhov txos mas Hmoob tuav qhov txos tau ces Hmoob muab tho hauv plawv ces cov niag ces kaum ntawd nws ua ib nyuag qhov tw pob tsag av ntawd ne yom, cov niag av puab ntawd niag ces kaum qhov txos. Nyob ntawm ces kaum qhov txos ntawd ob niag mos ntsuab ya luj les luj les thiab xyov yuav muab noj los yuav muab pov tseg. Hais ntawd rau kuv niam ces niag nus ntawd, niag Paj Yeeb Ntsha tus nus ntawd thiab kuv niam lawv mas yog ib lub xeem Hmoob ces nyias yeej txawv nyias thiab tiam sis tsuas yog ib lub xeem Hmoob ces no kuv niam txawm hais rau nws tias, Es koj yuav ua cas rau na? Tsis paub li, kuv thiaj tuaj qhia koj xwb, kuv niam thiab kuv txiv nkawd twb tsis nyob lawm thiab xyov yuav ua cas. Kuv niam tseem hais rau nws tias, Es koj pog ne? No pog es pog twb mus saib pog tus ntxhais, pog mus zov me nyuam rau lawv ib ntus pog mam los no es twb tsis muaj neeg nyob lawm es tshuav nyab wb nyob tsev xwb. Kuv niam cia li hais rau nws tias, Yog koj xav tias tsis noj no ces muab nim no khawb qhov faus xwb es tsis noj los kav liam, ib chim koj yuav noj qaib koj mam tseev koj mas. Niag nus ntawd xyov nws mus ua cas ces plaub tag ntawd yus me nyuam yaus yeej tsis paub dab tsi ces twb tau ob peb hnub ces niag nus ntawd hais rau kuv niam hais tias, No koj sim tuaj tom tsev no seb no ces no yus me nyuam yaus mas yus caum caum yus niam thiab ces kuv thiaj caum kuv niam mus tom nws lub tsev na. Tuaj nws hais tias nws muab tshuaj lom ne, lom tau ib niag no miv qus na, hais tias tsov si. Es niag miv qus ntawd cia li tuag tib tug zoo nyoos saum nws lub txaj. Ces nim no nws hais rau kuv niam hais tias yuav muab ua cas, kuv niam hais tias ua yuav tsis paub li lawm na tam sim no na. No ces nws thiaj mus hu tau ib tug yawm txiv nyob hauv peb zos hauv yog cov neeg txawj neeb txawj yaig tuaj. Ces niag yawm txiv ntawd thiaj tuaj nim no txiav tau ob peb nplooj ntawd ces tuaj muab hlawv ces cem lus phem lus zoo tag nrho rau cov niag ntawd ntawd ces muab hlawv rau ces thiaj li muab niag miv qus ntawd ntim rau ib lub niag me nyuam fub ces thiaj li muab nqa pais hais rau niag tub ntawd hais tias kom nws nqa mus mas nim no nws coj mus txog ib lub qhov ntoo es nws muab tso rau hauv lub plawv ntoo hauv es nws rov qab muab es nim no ib daim ntoo ntsia rau nws mam los tsev. Ces cia muab niag miv qus ntim rau lub niag me nyuam fub nqa pais ntawd. Ces peb los nyob ntuj yus mas tsis tau luag kiag li ces ho muaj txoj hmoo hais tias peb nyob zos ntawd tau ib nyuag xyoo tom qab no xwb ces kuv niam thiab kuv txiv lawv ho ntaus siab ntoj ntug tsis teb tsaws chaw ces peb ho tsiv los nyob rau tom nroog no es yus mam li los ua hluas nkauj tom nroog no, yus mam los loj hlob tom nroog no ces thiaj tsis tau nyob lub niag zos txaus ntshai ntawd, lub niag zos ntawd mas txaus ntshai. Mus kiag ntawm uas qhov kuv niam peb hais ntawd nce nto plaws pem roob mas muaj dab tsi, tus tsiaj dab tsi laus li no kuv tseem niaj hnub xav txog cov no na. Tus tsiaj dab tsi nws noj cov av es nim no dawb paug ib yam li yus cov tshauv na, es nws tuaj tso quav pem roob pem mas tej hnub yus tuaj mus tom liaj mas tseem pom cov quav ntawd tej tawb ncho pa, teb chaws ntawd mas no no ne. Tej tawb ncho pa mas nws tso cov quav loj loj ib yam li aub thiab nees cov. Mas yus tseem pom tej tawb quav no dawb paug ncho pa li ntawd mas koj thaum yus me nyuam yaus mas txhoj txhoj puab, nws tuaj tso qub qub tshiab tshiab laus laus mas ib co twb qhuav qhuav lawm, ib co twb tuaj tuaj pwm lawm, ib co tseem tshiab tshiab, ib co mas qhuav qhuav cuag ib yam nkaus li uas no teb chaws Amelikas no es lawv cov niag xab es yus mus yuav yuav los ua cawv es tom tab laj Hmoob na. Tej lub niag dawb paug li ntawd los mas yus me nyuam yaus mas muab tsoo, yus mus teb mas nqa hlau nqa txuas ntawm tes mas muab tsoo seb yog dab tsi. Muab tsoo es yog av xwb, yog sim neej no yog tus tsiaj dab tsi noj cov av dawb ntawd tuaj tso quav pem lub roob pem mas ntau ntau mas mus tom liaj thaum twg mas txog lub roob ntawd mus pib nce taw toj nram hav dej no mus mas tsis ntshai. Yuav luag nto pem roob pem mas ntshai os, so zawm zaws tos niam thiab tos pog lawv tuaj txog mas sawv daws mam mus xwb, mus dhau plaws lub roob ntawd rau sab tim ub ces no tsis ntshai os. Hav zoov lam cum nrig ho txiv qhib mas ntau, txiv ntseej mas lwm lug mas yus me nyuam yaus mas mus tom tsev no mus txog tom liaj mas khaws tau txiv ntseej mus noj ib nub, los tom liaj los txog tom tsev no mas khaws tau txiv ntseej los noj ib tag hmo. Mas muaj txiv ntseej tshaj plaws li mas yeej tsis tau luag khaws txiv ntseej pem lub roob uas muaj cov niag quav dawb dawb ntawd li. Tag nrho tsoom niam tsoom txiv nej cov tsoom laus txheeb ze nej leej twg paub txog tus tsiaj uas noj cov av dawb dawb ntawd ho pab sau ntawv tuaj qhia kuv thiab, kuv laus li no los kuv yeej tseem ntshai qees hais tias yog tus tsiaj dab tsi no noj cov av dawb ntawd. Nim no kuv niam lawv tuag tas lawm mas yus xav txog lub neej yus caum yus niam lawv rau tej kev no mas yus tseem nco ib ntus dhau ib ntus, yus niam yus txiv tus zaj zeem neeg tseem nyob rawv hauv yus lub qhov muag. Yeej tseem xav hais tias tig tau es peb rov qab mus nyob lub neej ntawd yus niam yus txiv tseem hluas hluas es yus tseem me me yus tseem niaj hnub caum lawv xwb. Es yog li no kuv hais txoj dab neeg ntawm Paj Yeeb Ntsha noj tshuaj tuag los xaus li no xwb es vam thiab cia siab hais tias peb tsoom niam tsoom txiv tsoom laus nej yuav los mloog kuv thiab yuav los qhia tej yam es kuv xav paub rau kuv thiab nawb. Es yog li no thov kom peb tsoom Hmoob sawv daws noj qab nyob zoo es kuv ho tsis txawj hais, hais tau tej los siab los nej txhob xav li cas, ua siab ntev tuaj qhia kuv thiab vim hais tias kuv yog ib leej ntxhais nyob rau txheej niaj hnub niam no ces kuv tsis txawj hais dab neeg li tej laus hais lawm nawb. Es sawv daws nyob zoo os.